Sarihuti borlangso borpung arat thurpak ingtang kring pen peace demonstration rally kache song asai keding. Karbila marjana long kache parjan abang fuabang pia tumpa prang dun tanglo. Serdihun English High School pen Holy Faith Academy along annual sports week ke paman. Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke jokilong jia phan Amar Jivan hin pen mesen adovai nangli tuma phan nangwan pilo. Laan chota kalisi pokso pokang kela keleng rikeng kiso ipu aloka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kipami iun bangso Amar Jivan adovai. Klarda kachini jia phan Troxy 5A hini drop pho 5A Troxy nerkebalong humri lote long ikpo. Kardom pini prime time along penili sami mirinahan sepi pini abirtang ton pen chethanam senang. Lakhaing ko rapho nilip MEC constituency kaparlo choki hola pen kahilo kilometer scrape ho Sarihuti pen ha borlangso borpung an kilometer plikep kahilo radatum aning kipung chepaklangsi rathur pak pen akeng pen wangsi choki hola mison tinialia long an armuche jeng pen ase ang tong kethe par umplup an pin. Pini kachesong nangkok aputhak Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangapan panong si nilip development block BDO arideng along an pin poralo pajirdam thu. Methang hempen lapu an kahelo lapen arwi kejang temit me pin puai phit setame char silun pen kachesong pedoponlo athe pining pen ningkan trok ner kep sose inglong a hawar kedo aningkan abatai lapen apong Sarihuti pen chenglok borlangso borpung bithi langso Karbia khai lapen rengma khai atum arong kaddu kawe rongthong kep sose kaddu kawe chilang pet pen sarpi satu risonimso karbi rengma inglong a hawar kedo arat bang pharok ling sose Army Richard Silun si lapen iking pen rangsi Army Jejeng pon nangkok. Pinilabangso Army Jejeng pen jesong pon nangkok laki militung inglong ahawar kito arara tumapat nangkilang kitang kriri ajoy nisi lasonasay deng pon nangkok. Pinilabangso peace demonstration rally kachesong along kachetong dun rong asar GB atum mensing iti Wopong Rongpar, Agustin Teron, Sarsing Rongpar, Robert Rengma, Jokhen Rengma lapen kepatir piponatum, Lovenson Terang, Vicky Ronghang, Divinson Bay, Panong Pangcho, Steven Rongpar lapen Edward Ronghang atum hello. Lapen pinpura lo along Jesemet ki jongpon ki long lepota nang long nangji. Prabjin pen Sarihuti borlang so lapen borpung along sekachilang sub center warsai long pe meji apan. Inglong ahawar along lo thandang apai papat nangji lapen lo kechali awar sat nesen kidoji apan. Nili blog asai hempen chenglok tarapung atowar an black topping atowar nang selam pinangji mobile phone network tower somponangji lapen prabjin pen phonglang solang roi parai harai kechekap ji apan RCC adalong nang pinangji ku jongpon. Lahai nilitum ke jongpon ating pen nang papling pipite non ke rangji bang tukili rahut badu aphanta bot jobji lapen lamchak pichot akamamu avi pusin herangke athingno ningje pon. Aberi tu makin manga pudak ni tu siam tu liram nong hang lapen ke development in church tu man ani tu pacini kang tu pe si pini lapton reli man pon lo ni tu pini amai pa man pon lagi komani apan ke sor sarji ba komani apan ki roji ko phanda kali lapen ni tu komani political against kali lapen komani political abegi tu lapen kali ni tu political hin pe kali lapen ke organization hin pe kali ni tu lagi wrong arat ni tu kaching thur det lapen ni tu man gram tanga poran pe same Hangat tak long ni det bad kaching thur do no ni det appear te pe siri to pini la bangso rally teng kon lo asi to kado pe me popular ring tung de la ke ni to komane phan ka sor sari Pinilabangso armu keche jeng mate peace demonstration rally ke paman pon kim majok a party pen la society ki claim pon kali rong arara tum pen chingrum pet pensi pinilaso a rally ke pado pon pusi Vicky rong hang pen Divinson Bay la pen rong arara tum pen Clark ta pen kherang ke thinu ninje pon
kung may lapit ayun tangra pe tum kachisong na ko lai lo 70 years lo ito Dakar Bengal Autonomous Council lo inat pen dame protectively MEC election PLO tum dame wan dame je borpung tarapung lapit dak saruti bor langsung na matuwa ng mission se number sila lo puta be number hini ke lalo non dame dolong belang tuwa belang so pe ko sipini itum kachitong ini kachisong na ke chang sina asili tum magenon batay ni pun soi tum kachisong se no next mai tum sem sosing ti apa pini ke tum kido chelo lepin ba se tum overfund avelo net avelo sa chetan putut se tum amoni lan pini kacitong on PLT tum da kado ko ida hala dak ni tum hinglong adim galang dum ahem so si pensong da lo finish sang nang puno bo nang lapen cheng lok ason tin ni tum sa da ke mane un anye ka jak nang lo ni tum ke hala so ke kachire nang ke ason tin ni tum ka phere na police lebang na ni tum rong so ga so da ni tum ke adai do lapen alang do alang ni ni tum adai do la an ni tum kisung chichak nang det alang tum ma join ni tum rong rat tum police ari deng kona ne ring so da do la an ni tum kho det sa me ni tum phan pini la do lang ni tum lam sam la lam don ke chito ko lo ni tum hadam inglong arat hang nat da Choki hola pen Sonjit Pro la pen Koilamati pen Samson Ingti Karbiang Long Live Ili Karbia tu mapan ki Chelangdam etlo pulote ajada hinta ke pa philok lang sita apor ka chelar bom ason si non ke nang chelar bom lo lapen ki thekere abang phu abang phita nang klang bom lo lapen akang tui angdeng an sitami ledun bom lo lason thak thak si Ili Karbi arada phan isi birta keni Karbi lamar jana long ka che parjan na tumta non ki thek bom lo lapen ke paprang ana thu keng kam che jordun bom lo Diphu Rong Mili Ward number Trokalong Kido Crosswell Timung Alang Lipan ki Maduda Kachini ni Avedet Tahai. Athe Alang Liki Inut Nong Nam Kache Thang Klong Abang Pu Lapen Karbi Lamar Jan Along Negative Role ke Enver Abang Pulo. Alang Lika Che Parjan Dun Karbi Alam Arjan ke Pai Ne Kaching Hon Parai Bajirong Mirbin Khamke Lapuson Thak Thaksi Topik Lang. Lapen ki Klang Klelang Manipuri Lamar Jan Along Ta Alang Like Negative Role se Che Parjan Dun Lo. Lapen Rangsina Sapo Ewarda Longta Pardun Ron Pen Ningkan Klilo Best Negative Role Anong I Kilong Dun. Alang Likit Hek Sera Joini Non Het Jong Trailer Ke Paklang Tang Bollywood Alam Arjana Longta Warsai Kimi Long Dun Si Anek Pu Bollywood Lam Arjana Longta Bollywood Actor Ayushman Khurana Atum Asonson Along Che Parjan Dun Long Lo. Crosswell Timung Alang Lilabang So Anek Pu Lam Arjana Long Ka Che Parjan Aro Lake Tiger Team Along Army Aro Si Che Parjan Lo. Alang lison thak thak si Ili Karbia tum penang an labang so lam arjana long ka che parjan dun awar sai kilong abang do sitami lakad du kawyang bong pen crosswell timung hello ka che parjan dun aja kiding dun nai abang pulo alang like 45 days mati niplike bra pho an ani NC labang so lam arjana long che parjan dun long lo la sila puson ka che parjan dun thek apota ini choro nangjing lapen ahir jumi pidun lo nang an so se akang tui ang deng an ledun pen ka che parjan dun thek ji aphan News Report Karbiang Long Live Kedamtang aru ni phai krehinia ni ada por phai ner kepra achiti malompen hidipia long kedo serdihun English High School along Ingdeng Kritrok Annual Sports Week ke paman pon Bangso Serdihun English High School along Ingdeng Kritrok Annual Sports Week ke paman pon along Diphu Baptist Church Youth Department Amaipu Albert Ronghang pen aluhi sarpo aman pen kachitong don along Headmaster Rajesh Kropensi School alama Ingthur pon Lason thak thak si Holy Faith Academy School atum pen setami Ingdeng po Sports Week ketalon pedok pon Sports Week chengche aprang school hin pen aluhi sarpo aman pen KSA mate Karbilo Charlia Song amai Khu Thomson Rongpi lapen ari sangho tum che tong dun si mai kangpo long RDP dun Bangso mai chengche aprang principal chief guest lapen kaddu kawe lo than bang atum pen pen lama inthur ponlo Bangso Hood National Anthem setami kaddu kawe lo than bang lo Charlie Osomar atum pen lun ponsi National Anthem apan aman ponlo Bangso Hood National Anthem setami kaddu kawe lo than bang lo Charlie Osomar atum pen lun ponsi National Anthem apan aman iponlo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live
kedam tang zonal Karbi Youth Festival ketalon panahut Karbi Cultural Society asahem kimrang ponpo pusi MLA Dorsing Ronghang lamchak ki pitekang ateng pen kedam tang aruni phai crazy ani Karbi Cultural Society asahem ki kimji aphan long e ke sompon Pini aru ni phai cricket homani Korkanthi constituency kaparlo langlokso ni hanglang solong aningkan wang Karbi riso nim sorong aje katalon pon vera dimalong MLA Dorsing Ronghang ahin pen kachechak pon ateng pen Karbi Cultural Society asahem ki kim pon je aphan long e ke som amai padupon Bangso long e ke som amai long Korkanthi BJP Mondal Committee amai pudoloi ingti ahin pensi long e sompon lo Bangso hut CLCC Chairman Samuel Ronghang Rada Cyclen Bang Tilok Razel Mondal Committee Dun Mai Phu Harmon Ingleng Kisan Morcha Kongchun Bang Moja Singh Tiso Pen Danglok ke Onglong Atum Che Tongdun Langlok So Hawaralong Karbi Riso Nimso Ronga Je Katalon Ponalong Sai Hem Hai Hui Kawe Pen Ajok Penang Anakisung Aputhak MLA Dorsing Ronghang Along Kachethan Donateng Alang Lila Puson Tom Sekot Pen Lamchak Kachepapleng Pon Aputhak MLA Dorsing Ronghang Aphan KCS La Pen Langlok So Ara Datum Aning Kangsam Chepak Lang Pon Si Kachuro Sitami Pajir Pon Dokmoka Pen Sem Sing Ingti Karbi Long Live Rongkhang MSC constituency arlo natun ghelani ICDS asa hemalong pini soarlo atum pen mohon ingtia phansi BJP asong pen ticket nang PP ponvek nang pupusi MP Horen Singh be CEM Dr Tuliram Ronghang MLA Rup Singh Teron Assam Chief Minister Dr Himanta Biswa Sarma aphan kachuning ripon alamthi pini Karbi Anglong live atheng no along chepaklang pon Non Karbi Anglong Autonomous Council election apor nang tibok heda job Rongkhang constituency arlo setami rada tumpen akar I abang phuaphan pini natun ghelania long setami mohila abutung atumpen chingrum si Rongkhang along ria loke BJP asong pen mohon ingtia phansi BJP asong pen ticket nang PP pon bek nang ji pusi MP Horen Singh be CEM Dr Tuliram Ronghang Assam Chief Minister Dr Himanta Biswa Sarma aphan kachuning ria lamthei Karbi Anglong live athing no along chepaklang pon Himanto Biswa Sarma lapen Tuliram Ronghang sar phanta chuningri iglo lapen Horen bi sar phanta chuningri iglo peneng election ke bangke ticket pi ikbek nang popusi chuningri iglo card Mosti pen saratum khan chuningri lo mohon kathara phansi ticket ikbek na po CM Tuliram Ronghang lapen Horen Singh be lapen Mohon ingti sitame khelong ria phan kaching hon pen kache song tang abang phulo apot si Rongkhang arat aphan inghon thekji lapen rap thekji apot nilitum rat aphan ning kache thek ke doa teng pen MP Horen Singh be MLA Rup Singh Teron CEM Dr Tuliram Ronghang Assam Chief Minister Dr Himanta Biswa Sarma atung pen mohon ingti aphan si BJP ticket nang PP pon vek nang popusi inut sarpi ru pen abang sitame kachuning ripon BJP চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা আমাৰ হৰণ সিং বেক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু অৰূপ সিং তেৰণ আৰু ইপিনে CM তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰ আৰু ইফালে আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী বা স্বাস্থ্যমন্ত্ৰী আমাৰ হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক মই সকলোকে অনুৰোধ কৰিছোঁ এইবাৰ BJP চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা আমাৰ ৰংখাং সমষ্টিৰ বাবে আমি মোহন কাঠা ছাৰকে যেন টিকেটটো দি টিকেট পোৱাই আমি যোগাযোগ Dongkam Mukam pen Wiki Be Karbi Anglong live Pini prime time abirta ke lapuan se kang toniklo